Ih zanc aengx gorngv taux naaiv da'luoqc joux waac, gorngv taux gorngv tin-dorngh se Tin-Hungh nyei guoqv fai siang-Ye^lu^saa^lem Zingh. Tin-Hungh nyei guoqv se hnangv haaix nor? Yiem Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'10 yiemc mingh taux 27 yiemc hnangv nor gorngv, Singx Lingh ziouc gunv jienv yie. Fin-mienh dorh yie mingh taux norm hlo haic hlang haic nyei mbong, bun yie mangc wuov norm cing-nzengc zingh, Ye^lu^saa^lem, dongh yiem tin-dorngh Tin-Hungh wuov njiec daaih. Naaiv norm zingh maaih Tin-Hungh nyei njang-laangc buangv nzengc, aengv cuotv njiec njeiv nyei, hnangv norm jaaix haic nyei la'bieiv. Setv maengx-luoqc yaac hnangv ging-zaanv nor nzang nyei. Gorngv taux gorngv yie nor joux waac naaiv se Yo^han, Ziouv Yesu nyei haengh douh gorngv nyei waac oc. Mv zeiz yie Jiem-Seng, mv baac yie doqc naaiv deix waac bun meih mbuo muangx nyungc. Liuz aeqv, zingh nyei laatc hlo haic, hlang haic, yaac maaih 12 dauh laatc gaengh. Aengx maaih 12 dauh fin-mienh zuov jienv laatc gaengh. 12 fingx I^saa^laa^en Mienh nyei mbuox yaac fiev jienv wuov gaengh. Biei bung zingh yietc bung maaih buo dauh laatc gaengh, dong bung maaih buo dauh, naamh bung maaih buo dauh, baqv bung maaih buo dauh, fai bung maaih buo dauh. Zingh laatc bangc 12 kuaaiv la'bieiv zoux gorn-ndoqv ceix jiex, yaac maaih ba'gi yungh dorn nyei 12 dauh gong-zoh nyei mbuox fiev jienv wuov deix la'bieiv. Caux yie gorngv waac wuov dauh fin-mienh nanv jienv jiem-biaav-ndorqc oix ndorqc naaiv norm zingh, yaac ndorqc zingh gaengh caux zingh laatc. Zingh nyei biei bung fih njietv fih ndaau. Fin-mienh longc ninh nyei biaav-ndorqc ndorqc zingh, yietc zungv maaih 4400 kilo ndaauv, jangv hlang fih njietv nyei. Fin-mienh yaac ndorqc zingh laatc, maaih 144 ndorqc hlang. Hlang fai hoz, naaiv se ei baamh mienh nyei ciqv cunx. Dongh naaiv dauh fin-mienh longc nyei ciqv cunx. Zingh laatc longc maengh-gox nyei la'bieiv-jaaix zoux daaih. Zingh gu'nyuoz longc zien jiem zoux daaih hnangv gingx nor nzang nyei. Zingh nyei gorn-ndoqv wuov deix la'bieiv longc nyungc-nyungc la'bieiv-jaaix zorng. Da'yietv norm gorn-ndoqv nyei la'bieiv se maengh-gox nyei la'bieiv-jaaix. Da'nyeic norm se mbanv mbuov nzang nyei. Da'faam norm se baeqc jieqv ben nyei. Da'feix norm se ndiemh-maeng nzang nyei. Da'hmz norm jieqv baeqc ben nyei. Da'luoqc norm yangh siqv nyei. Da'cietv norm se maengh-mbiaan. Da'betv norm maengh-mbuov. Da'juov norm yangh ungv. Da'10 norm maengh-lunx. 11 wuov norm se mbuoqc-maeng. 12 wuov norm luoqc nzang nyei la'bieiv-jaaix. 12 dauh laatc gaengh longc 12 norm jaaix nyei la'bieiv-zou. Yietc norm zienh zou zoux yietc dauh gaengh. Zingh gu'nyuoz nyei jauv se zien jiem hnangv gingx nor nzang. Yie maiv buatc zingh gu'nyuoz maaih zaangc Tin-Hungh nyei biauv, weic zuqc Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh caux wuov dauh ba'gi yungh dorn zoux naaiv norm zingh nyei singx dinc. Zingh maiv qiemx zuqc mba'hnoi caux hlaax ziux njang, weic zuqc Tin-Hungh nyei njang-laangc ziux njang, ba'gi yungh dorn yaac zoux zingh nyei dang. Maanc guoqv nyei mienh oix bangc naaiv norm zingh nyei njang yangh jauv. Lungh ndiev maanc hungh yaac oix dorh ninh mbuo maaih nyei njang-laangc bieqc zingh. Zingh gaengh ziangh hnoi koi nqoi, yietc liuz maiv guon, weic zuqc yiem wuov maiv maaih lungh muonz zanc. Maanc guoqv nyei mienh oix dorh ninh mbuo nyei njang-laangc caux mengh hoc bieqc naaiv norm zingh. Mv baac haaix nyungc maiv cing-nzengc fai haaix dauh zoux laih hlopv fai gamh nziev nyei sic fai gorngv-baeqc nduov mienh nyei sic, zungv maiv duqv bieqc wuov norm zingh. Kungx maaih mbuox fiev jienv ba'gi yungh dorn nyei ziangh maengc daan wuov deix duqv bieqc hnangv. Naaiv gorngv taux tin-dorngh guoqv nyei jauv gorngv dorng mbuo naaiv. Tov laengz zingh, yaac tov laengz zingh mbuo muoz-doic yietc zungv duqv muangx.